Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 5 tarík Me 2024, roibaror hóbor. ART News. Hóboror surki. Budirangot dóñr hátiyaror gulá fori Ruáingga tin zon moijjé, bicí manúic óiye gáil. ICJ t foóñiccé dé Ruáingga jenosaid mukaddima zoldi fáisala goríbar ummid gorér Gambiya edde Bangladece. Mongdot gola nela goré dé iín bekkún talac gorér militari kaunsile. Bormar címa suñ ókkol aró hodún dáiye goi Bangladecot. Mongdor gañrator boddargó edde dargó dáiye goi sabut cúna 1068 tikol loi. Hóboror tofsil. Budirang nombor 1 hái iskulot geilla háilla dóñr hátiyaror gulá fori Ruáingga tin zon moijjé, 15 zon loti gáil óiye, ére dóra gorí gáil óiye dé yó asé buli Budirangottú ekzone hoiyé. Hondaye maijjé dé yían pakka gorí hoói nofaré hoiyé. Biddahána yíanot Budirangor elakar Ulafe, Singdong, Kondaing, Ruáingga Dong fara ókkolottí Ruáingga ókkol laráittí basibálla toitta asórar loi táikke dé, ére yó saái suti dóñr hátiyar maijjé dé buli ekzone hoiyé. Budirangot dóro larái soledde étalla Ruáingga hodún cámil cóoror manúic ókkol cóoror uore larái óibo dé yíanor sinta gorí docá sára zaga ókkolot giyé goi. Ehón Budirangot militari kaunsilor fóuj ókkol edde hodún Ruáingga baki asé dé buli eriyar maincé hoiyé. Budirangore kobza goríbolla AA ye hámla ókkol gorér, militari kaunsile yó dóñr hátiyar ókkol loi maredde endilla háwair hámla ókkol gorédde étalla dunú dáiyor mazé zordar larái solér. Budirangor hái iskulot dóñr hátiyaror gulá foijjé dé íba beggúna Doin farar ikkattí aái foijjé dé buli Telegram militari lobi cenel uggwáttí zahir goijjé. Gulá fori moijjé ar gáil óiye dé iín bekkún Kondaing farar Ruáingga ókkol dé yían zana giyé, ar gáil óiye dé ítarare Budirangor militari daktorhánat elac gorér buli yó militari lobi cenel íbattí zahir goijjé. Februarir 29 taríkottí Me macor 4 tarík fán dóñr cúñço hátiyar loi 13 bar hámla óiye, ére hosúri nái dé awam 57 zon moijjé, 103 zon gáil óiye dé hóbor ekkán ó nillé. Yían óilde DMG edde Meyu Thanir report. Ruáinggar uore goijjé dé jenosaidor mukaddimare dec bidec niyai adalot ICJ t hára hára hál gorí faribálla Bangladec edde Gambiya dunú dece ummid gorér buli geille cukkurbare zahir gorí hoiyé. Bangladecor bidec wozir Hasan Mehmud edde Gambiyar insafor wozir o Chief Justice óiye dé Dawda A Jallow r mazé OIC uñsol tokkar ijlasor age bidec wozir ókkol age bari toiyarir boirok baade mulakat óiye dé ére hoiyé dé yían Bangladec bidec wozarottí hoiyé. Gambiyar insafor wozir edde Chief Justice e Ruáingga jenosaid anjam diyar uore ehón ódde mamela ókkolor babote buzái hoi Bormar uore jenosaid anjam dibar hosúri sabit gorí faribar acá goijjé buli yó hoiyé. Ruáinggar uore goijjé dé jenosaid anjam diyar mamelat dóri hál goríbolla Gambiyare sohuloti modot diyé dé Bangladec hókumotore cukuriya ada goijjé buli Gambiyaye zahir goijjé. Lekin ICJ r mukaddimalla sanda nokular buli yó hoiyé. Mukaddima musolsol bái faribálla Gambiyattí zorurot foredde ain kanunor modot ókkol edde sabut ókkolor sohulot gorí dibálla Bangladecor bidec wozire pakka gorí zamanot diyé buli Bangladecor hóbor ókkolottí likké. Ruáingga ókkol woton wafes ói faribar deriye tike dé hál tuwai faribar cámil age maribó dé hañi edde mamelar babote oñsá ókkolor hás gorí towajjo di solla mocwara goijjé hoiyé. OIC dec ókkolor razi rabbotor fúañti Ruáinggar uore jenosaid goijjé dé mamela loi Bormare Gambiyaye Netherlandor The Hague cóorot asé dé dec bidec niyair adalot ICJ t 2019 ottí mukaddima goijjé dé. Yián óilde Voice of America report. Arakanor címar cóor Mongdo cóorot gola nela goréde iín bekkún militari kounsile dóro gorí talaci ókkol lor. Geille háilla beinnátti cúru gorí cúza farar fulot talaci geit ókkol buá gorí raikké, zere tin sakka, tutuk gari ar duduk gari ókkol bekkúnoré tíya gorái talaci gorér. Cóorot golede eriyó hifazoti dhañra gorí talac gorér, hás gorí Haindafarar Nakaka 5-or muúntu edde 4 mailor Nakaka 2-ottí gola nela goréde iín bekkúnoré talac gorér. Cóorot gola nela goréde iínoré talac gorédde endilla cóoror bútore Tazna Bime, bol kélar mat, hái iskul dui camil, cóoror bútore asé dé biddakána ókkolot címa sóin ókkol dái aiccé dé ítararé zaga di cóororé kabu gorí raikké buli suk deká ókkole hoiyé. Geilla háilla beinná sivil dres loi saát duan ókkolot hátiyar wala címa sóin ókkoloré bicí gorí dahá giyé buli hoiyé. Fulic iín Mongdor uttore Caf Bazar, Ongtobre, Fokira Bazar, Boli Bazar, Napura, Ruaiyutong, Hawar Bil óite címa sóin gáñthi ókkolottí dái aiccé dé iínoré oinno gáñthi ókkolot góilto nodi cóoror bútore zaga dóra diyé dé. Militari kounsile elakar fara ókkolot dóñr dóñr hátiyar ókkol maredde endilla larái háwai jaáñs ókkol loi bombari ókkoló gorér. Yián óilde Norinjara midiyar riport. Bormai címa sóin fouz 40 zon loti geilla háilla Bangladecót dái asra loiyé goi buli The Business Standard hóborottí zahér goijjé. Címa sóin fulic iín tin zagattí naf dóriya farái Teknafot foóñiccé goi dé buli Bangladec bidec wozarar Bormar babote cif dairektor Mainul Kabire fakka goijjé, zere 50 zon loti óibo buli hoiyé. Címa sóin fulic 40 zon Me macor 4 taríkor din Bormattí dái Bangladec foóñiccé dé yián Koksbazar elakat asé dé Rohingya kemp ókkolottí Rohingya ókkole yó fakka gorí hoiyé. Hawar Bilot asé dé címa sóin morkosot hámla óiye dé yiánolla morkos eri di fulic ókkol Foramfuru, Háiyong Háli kemp ókkolot dái goi dé yó asé. Lafokongor hañsé asé dé címa sóin gáñthir fulic ókkoló honó larái sára gáñthi eri di dái goi. Bangladec zai asra loiyé goi dé Bormar hifazoti fouz 618 zon geille háftat Bormat wafes de farái diyé dé yó asé. Yián óilde RFA midiyar riport. Mongdor bor gañrator cif edde superintendent hátiyar ókkol loi dua gañratot sabut hísafe dórat foijjé dé cúna 108 thigol edde oinno sasaman ókkol loi dái goi buli Mongdor fulic ókkole zahér goijjé. Ítara dunúzon reti rongor buli hoiyé. Cúna 108 thigol edde oinno saman ókkol loi dái goi dé Mongdor bor gañrator cif boddargua Thun Laing edde dargua Ong Chomo buli hoiyé. Iín loi dua Mongdo distrik fulic ókkol edde gañratottí neli giyé goi ar dái goi dé fulic 100 loti óiye buli fulic ókkolor torfottí zahér óiye. Endilla hátiyar loi ók, hátiyar sára ók, estefa di neli giyé dé ók, dái goi dé ók, ítara bekkúnoré decór goddari ain 505 loi Mongdor bor gañratot mukaddima kúli raikké. Yián óilde Norinjara midiyar riport.